di'ak ba alin sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak. Porventura fiar katak imi hotu-hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel de'it. Ha'u hanoin alin sira aprende buat barak ona husi manorin sira. Tanba ne'e, porventura mós fiar katak imi hotu-hotu kada ema iha ona matéria ida ne'ebé mak sai nu'udar imi-nia matéria favoritu. Loos ka lae? Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk matéria seluk tan liuhusi programa Eskola ba Uma. Ita agradese wa'in ba Maromak tanba ita kompleta ona ita-nia programa Eskola ba Uma ba períodu primeiru. Ha'u fiar katak alin estudante sira hotu akompaña programa Eskola ba Uma ho di'ak tebetebes, liuhusi apoiu inan-aman sira no mahein sira. I imi mós halo ona imi-nia servisu ba uma ho di'ak, tanba nune'e agora daudaun imi prontu atu tuir avaliasaun ikus husi programa Eskola ba Uma. Prontu ona? Aprendizajen do dia. Ohin, ita sei aprende. Sei lee istória Eu, Tu e Eles iha literasia portugés. Sei tuir avaliasaun formativu formál ba dixiplina literasia Tetun no literasia portugés. Sei halo ezersísiu atu matan mós. Hafoin, sei kontinua ho avaliasaun formativu formál ba dixiplina matemátika. Sei esplora oinsá prevene vírus korona liuhusi esperimentu sientífiku ida. No sei remata ho múzika arte kultura nian. Tempu Gramátika. Boa tarde, alin sira, no benvindu ba Gramátika Tetun. Ohin, ita-nia loron ikus hamutuk ba períodu dahuluk. Maibé, hein katak alin sira konsege aprende uitoan kona-ba konseitu sira ne'ebé sai konteúdu husi períodu ne'e nian. Hanesan ha'u dehan horisehik, ohin ita sei kontinua koko uitoan ita-nia koñesimentu kona-ba tópiku sira ne'ebé aprende ona durante programa 14. Atividade balun sei halo durante programa ne'e, no balun ha'u sei haruka alin sira halo nu'udar servisu ba uma. Parte dahuluk mak kona-ba tipu testu sira. Pergunta dahuluk. Halo favór esplika diferensa entre testu narrativu no testu informativu. Tempu minutu 1, ha'u sei fó. Pergunta daruak, halo favór esplika diferensa entre testu ai-sasi'ik no provérbiu. Tempu minutu 1, ha'u sei fó. Pergunta datolu, hakerek poema ki'ikoan ida kona-ba saida mak imi halo ka sente durante tempu fulan ida ne'ebé hela iha uma, tanba vírus korona. Hakerek estrofe ida de'it. Se karik hakerek liután, bele, maibé pelumenus tenke hakerek estrofe ida. Keta haluha tau títulu. Di'ak alin sira, agora ita tama ba parte daruak nian. Ida, liafuan ida-ne'e ezemplu kona-ba saida? Tasi mane. Rua, liafuan ida-ne'e ezemplu kona-ba saida? Dodook. Tolu, halo favór identifika liafuan tuirmai nia afiksu. No identifika se prefiksu ka sufiksu. A, haktuir. B, bosok-teen. C, sasees. D, kolonialista. E, manorin. Haat, agora ita teste alin sira-nia abilidade ba soletra. Ha'u sei lee liafuan ida-idak dala rua, no alin sira hakerek iha kadernu. Ókulu, ókulu. Sekuénsia, sekuénsia. Manán, manán. Aprendizajen, aprendizajen. Lima, ditadu. Ha'u sei lee fraze rua no alin sira tenke hakerek ho loloos. Alfredo bá tasi-ibun atu buka sipu-oan sira. Nia hetan ida furak loos. No deside fó ba ninia belun Teresa. Imi bele kapta, alin sira? Ha'u repete dala ida tan. Alfredo bá tasi-ibun atu buka sipu-oan sira. Nia hetan ida furak loos. No deside fó ba ninia belun Teresa. Nein, agora alin sira sei avalia kona-ba sinónimu. Haree liafuan sira-ne'e no hakerek ninia sinónimu. Aat, matenek, haksesuk malu. Hitu, pergunta ikus mak kona-ba antónimu. Halo favór haree liafuan sira-ne'e no hakerek ninia antónimu. Fasil. Luan. Naruk. Di'ak alin sira, ita-nia avaliasaun ki'ikoan hotu ona. Obrigada barak ba alin sira-nia esforsu tomak no partisipasaun durante parte gramátika Tetun iha programa Eskola ba Uma. Keta haluha, remata avaliasaun ida-ne'e iha uma, no rai kadernu didi'ak atu entrega ba manorin sira bainhira fila ba eskola. Obrigada barak alin sira ba atensaun tomak, no keta haluha, lisaun hotu ne'ebé aprende iha programa Eskola ba Uma. Alin sira, mantein nafatin iha uma, no keta haluha fase liman beibeik ho sabaun. Até fulan oin, adeus. Tempu Gramátika. Olá, sou Camélia Cardoso. Estou aqui para contar-vos mais uma história. E esta história intitulada Era uma vez o eu, o tu e o ele. E a autora deste texto é a Tânia Santos. Então, vamos ouvir a história. Era uma vez o eu, o tu e o ele que moravam na mesma rua, numa pequena cidade. Cada um deles vivia numa linda casinha, muito confortável, com vista para o mar. Os três tinham uma boa vida, pois nada lhes faltava. Tinham boa comida, muitos brinquedos e uma caminha muito fofinha, onde todas as noites se aconchegavam e sonhavam lindos sonhos. Mesmo não tendo nada de mau nas suas vidas, o eu, o tu e o ele sentiam que algo lhes faltava, mas não conseguiam descobrir o quê. Numa linda manhã de sol, cada um deles saiu da sua casinha para dar um passeio e coincidiu de se encontrarem os três à beira-mar. Por um instante, ficaram a olhar uns para os outros espantados, pois nunca se tinham visto antes. Então os três, curiosos em saber quem era cada um deles, começaram a falar todos ao mesmo tempo, perguntando uns aos outros quem eram, onde viviam e quais eram as suas brincadeiras favoritas. Depois de muita conversa, gargalhadas e brincadeiras, o eu, o tu e o ela descobriram finalmente aquilo que lhes faltava. Elas precisavam de amigos. Precisavam de outros com quem pudessem partilhar os seus afetos, as suas conversas e brincadeiras. A partir daí, o eu, o tu e o ela passaram a ser nós, um grupo de amigos muito unidos e felizes. Bom, terminamos a nossa história e adeus. Olá, meninos e meninas! Hoje vamos avaliar o vosso conhecimento. Ficaram curiosos? Não vai ser difícil. Já têm o vosso caderno e lápis na mão? Agora escrevam as seguintes perguntas: quem, onde, o quê, quando, como. Vão escrever um texto em português. O texto será sobre vocês ou alguém da vossa família. Ao longo do texto, vão respondendo às perguntas que escreveram anteriormente. Parece fácil? Escrevam frases simples e curtas. Quando voltarem para a escola, entregam este texto ao vosso professor. Foi um prazer estar convosco mais uma vez. Adeus e até amanhã! Tempo de exercício. Olá, alin sira, hamutuk fali ho Hance. Ohin ha'u hakarak konvida alin sira atu kontinua fase liman beibeik iha uma, no mós hadook an husi ema seluk. Importante mós atu han hahán ne'ebé saudavel no ezersísiu. Tanba ezersísiu mós importante tebes ba ita-nia saúde. Nune'e ha'u hakarak konvida alin sira atu mai halo ezersísiu hamutuk ho ha'u ohin. Oke. Alin sira prontu? Ita bá komesa. Oke. Hi'it liman, dala lima ba oin no mós dala lima ba kotuk. Komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, fila. Ida, rua, tolu, haat, lima. Oke. Ita silu an ba sorin. Liman iha oin. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Agora ita halo, ita haksoit. Prontu? Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Ita muda ba tuirmai. Oke. Liman iha leten. Koko atu kona ain-tuur. Oke. Komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, tuirmai ita uza mat. Oke, pozisaun hanesan ha'u-nian, hanesan push up. Koko kaer ita-nia liman. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Pozisaun tuur. Nafatin uza matras. Oke, liman iha sorin. Ita koko dada ita-nia ain-tuur mai iha hirus-matan. Oke. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Ezersísiu ba ohin mak ne'e de'it. Obrigada barak ba alin sira. Espera katak alin sira mós ohin tuir ona ha'u. Tanba ida-ne'e importante tebes ba ita-nia saúde. Obrigada barak. Adeus. Matemátika. Boa tarde ba alin sira, no benvindu fali ba tempu matemátika ikus husi períodu ba dahuluk. Hanesan ha'u temi horisehik, ohin ita sei halo avaliasaun ba koñesimentu matemátika ne'ebé ita aprende durante programa Eskola ba Uma to'o agora. Keta haluha, ita foin haree tópiku sira ne'ebé tuir planu lisaun mak sei aprende durante semana rua ikus períodu nian. Nune'e, se seidauk prontu ho lapis no kadernu, halo favór bá foti agora. Alin sira, lalika stress kona-ba avaliasaun ida-ne'e. Bainhira halo avaliasaun, la'ós atu fó nota di'ak ka la di'ak. Maibé, atu bainhira fila ba eskola, manorin bele hatene maizumenus imi komprende saida, no saida mak nia tenke hanorin tan. Nune'e, lalika ta'uk. Durante programa ne'e, ha'u sei fó tempu ba alin sira mesak ka ho ajuda husi amá, apá, bin ka maun atu kopia pergunta sira husi ekran. Hafoin programa remata, halo favór tuur didi'ak no rezolve problema sira. Nune'e, agora ita hahú lai. Halo favór kopia problema sira-ne'e iha kadernu no rezolve. Halo favór, haree figura sira iha ne'e no kalkula sira-nia perímetru no área. Haree sírkulu sira-ne'e no kalkula sira-nia sirkunferénsia no área. Kalkula númeru sira-ne'e nia másimu divizór komún. Kalkula númeru sira-ne'e nia mínimu múltiplu komún. Dezeña reta numérika no identifika pontu sira: negativu 16, negativu 5, mamuk, 4, 12. Identifika tipu triángulu sira ne'ebé haree. Rezolve problema ida-ne'e. Totál estudante na'in hira mak iha eskola ne'e? Fó hatene katak totál estudante liu 100 no menus husi 150. Di'ak alin sira, hein katak konsege kopia pergunta sira. Halo favór, tuur didi'ak no koko rezolve problema sira hotu ho kalma. No keta haluha atu entrega kadernu ba ita-nia manorin bainhira fila ba eskola. Kontente hamutuk ho alin sira durante Eskola ba Uma períodu dahuluk. Keta haluha estuda didi'ak, rona apá no amá, no kuidadu didi'ak ba saúde. Adeus! Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira. Ha'u fiar katak alin sira rona beibeik ona informasaun no mensajen husi Ministériu da Edukasaun no mós Ministériu Saúde iha televizaun kona-ba importánsia fase liman ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ohin loron, ha'u sei hatudu esperimentu simples kona-ba oinsá importánsia husi fase liman atu bele prevene ita husi moras COVID-19 nian. Mai ita halo esperimentu hamutuk. Atu halo esperimentu ida-ne'e, ita iha sasán sira mak hanesan tuirmai ne'e, ita iha sabaun, ita iha bikan rua, ita iha bee, ita iha ai-kanela. Agora, fó atensaun didi'ak no mai ita halo esperimentu ne'e hamutuk. Primeiru, ita fakar tiha bee uitoan iha bikan ida. Depois, sabaun, ita bele, ita tau sabaun iha bikan seluk ida, hanesan ne'e. Ita iha sabaun bikan ida, iha bikan seluk ita iha bee. Depois, ita loke ai-kanela. Depois, ita fakar ai-kanela ne'e iha bee. Agora alin sira, iha bikan ida, ita iha sabaun, iha bikan seluk, ita iha bee, no mós ai-kanela. Ai-kanela ne'e reprezenta vírus corona, ne'e reprezenta de'it, la'ós vírus tebes nian. Reprezenta de'it vírus corona. Wainhira ha'u la fase liman, vírus ne'e iha bikan laran hela. No wainhira ha'u la fase liman, mak ha'u hatama liman iha laran, vírus ne'e belit iha ha'u-nia liman. No bainhira ha'u tama ba ha'u-nia matan, inus ka ibun, vírus ne'e bele tama ba ha'u-nia isin-laran, no bele kauza moras. Maibé, se ha'u-nia liman ne'e moos, signifika katak ha'u fase liman ho sabaun, ita uza sabaun, fase liman, uza sabaun, no hatama ba vírus ne'ebé ke iha, ne'e haree vírus la besik ida, vírus halai dook hotu. Ya. No la besik mai ha'u-nia liman, tanba ha'u-nia liman moos, tanba ha'u fase liman ho sabaun. Entaun, signifika katak, bainhira kuandu ita fase liman beibeik ho sabaun, ita-nia liman ne'e moos, no vírus sei la besik ita, tanba ita-nia liman ne'e moos. Entaun, importante tebes, hanesan ha'u dehan katak, ita presiza halo tuir mensajen ka informasaun ne'ebé ke Ministériu Edukasaun no Ministériu Saúde hato'o, katak ita presiza fase liman beibeik atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ita-nia esperimentu ohin loron nian kona-ba oinsá importánsia husi fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19 ninian. Importante tebes ba alin sira atu bele halo tuir mensajen husi Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Saúde, kona-ba fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Maka ne'e de'it, até aban. Tempu Múzika Kultura. Di'ak alin sira, ita hasoru malu fali iha programa Eskola ba Uma. Ohin loron, maun Ega hakarak lori tan ita atu aprende hamutuk múzika balu tan, múzika Timor, ne'ebé mak maun Ega hakerek, ho nia títulu Tebe Hamutuk. Tebe hamutuk, la'ós de'it atu kontente de'it, mas tebe mós ba unidade. I múzika ne'e atu bele akompaña alin sira eskola iha uma. Mai ita halibur hamutuk hodi fó liman ba malu, kaer liman, halo metin ba ita tebe, tebe ita-nian. Mai ita hamutuk haksolok, haluha susar oioin, ita mesak feto ho na'an de'it, ita hotu ema ida de'it. Obrigadu, alin sira. Obrigadu barak ba alin sira-nia partisipasaun iha programa Eskola ba Uma ba períodu dahuluk tinan eskolár 2020 nian. Keta haluha entrega kadernu ho servisu sira hotu ba manorin bainhira fila ba eskola, atu nia bele hatene ho loloos matéria ida ne'ebé hatene di'ak ona no ida ne'ebé nia presiza revee ho alin. Se presiza haree fali lista servisu ba uma husi programa sira-ne'e, bele buka iha aplikasaun Eskola ba Uma iha Google Play Store, iha telemóvel, ka iha website timorleste.learningpassport.unicef. Se presiza ajuda ho matéria ruma, sempre bele bolu númeru 12100 hodi konsulta. Programa Aban mak sei programa ikus ba períodu dahuluk, no keta haluha haree, tanba Aban sei mai bainaka espesiál rua. Adeus, kuidadu an, no tuir regra ne'ebé Ministériu Saúde fó sai kona-ba prevensaun vírus corona. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma. Rua, ajuda amá ho apá. Tolu, estuda ho maun-alin sira. Haat, fase liman beibeik ho sabaun. Lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!